Awle, a hmasan thlirtu popo in rengin chibai ka buk cheu a nih. Le hi vawituk khan message ka zuk dawng hlau a, ka zuk en khan hi a lim hi ka zuk hmu a, iengkhawm a thu inziek um loin tu vai en hi. A thu inziek um loin video pangaiin ka dawng a, ka zuk en khan HPC hai thusuok a lo ni a. Ka hang ngai khan, kohran tieng kha a hung ni nawk dai a. Mak ka ti khawp el a, hi hi a thu hi an cut a, an hung siem chawp am a ni aw ti dam ka lungril a um a, chu chu YouTube-a um ngei dingin ka ring a nih ka ti a, a san chu MJA a, Mizoram Journalist Association-a press meet an nei a ni a. Hi hi lei hin YouTube-a um ngei dingin ka ring a, ka va zawng khan ka va hmu ta hlawl a. Chu thu thar am a ni ka ti nawk a, thu thar kha a lo ni nawk naw a, thla khat vel kha a lo liem ta a. Viewer khawm 20K vel an hung um ta a, viewer khawm an hung ṭhahnem tawk tho a. Hi laia hin ngaimaw deu hlek ka nei a. Video hung siem khawm hi inphalam um chu ka ti tho ruol ruolin thil ṭul a nih ka ti ve a, ngaidan share-na chu keima right ka nei ve tho a. Hi lei hin ka ngaidan ka hril ve ding a nih a, comment-a khawm in ngaidan lo hril inla. Chun hi hi video hi ei hnam ṭhuoitu inzaum tak tak el hai, HPC party Mizorama mihai inzaum tak tak el han in lo en a ni chun nangni khawmin a ngaidan lo thiem inla, siem ṭha ṭul a umna lo siem ṭha inla. Maw, bansan ṭul ei ti a umna um a ni chun khawm chu, in bansan nuom a ni chun bansan thei ning a ta, amiruokchu ka advice ruol cheu chu in ni naw. Ana chu ngaidan hril theina right ka nei ve leiin ngaidan ka hung hril ni sienla chun hi hi chungthu in hung thaw a hin, in hung insuo a hin, a video mani a naw le journalist hai mani a naw le media press hai mani koa video hung siem lovin, thuziekin mani hma la inla, chu a ngaidan a um met el thei. Chu el khela hi hi chungchang hi. A hmasain. Sorry. Chu el khela hi chungchang a hin, HPC party chu hnam ṭhuoitu, hnam ta dinga hmalatu le hnam development, ram le hnam humhimtu ding le hmalatu party a lu tak in ni nawk nghal a. Hi hi chungthuin inza in um em em el a nih. Amiruokchu in thaw naw ding in thaw in ka hriet leiin kei khawmin video ka la hung siem a, ngaidan ka hung hril a nih. Hi hi kohran thil a ni a, viewer hai khanin mi hriet thiem ding chu video hi ei play ta chun ei ngaithlak ta a ni chun, ei suktawp ta naw ding a san chu in a ngaithlatuhai ta ding khawm khan maw ngaithlak kha harsa thei a. Chu hma chun ngaidan ei neihai ei lo hril a nih. In mi lo hriet thiem ding. Chun hi kohran thil a ni leiin, hi kohran thil infuk naw, sum inhmang, sum chavaihai le pro pastor mani lak indik naw, infuk nawhai chu, KTP ang aw zawngin mani kohran sunga, Presbytery sunga hin kohrana hin pawl hran hran ei um a, khang pawlhai khan hma la hai sienla. Maw, chun hienga HPC in Mizoram HPC party haiin kohran thil chena hma in hung lak pei a ni chun, thil infuk infak naw, ICI kohranhai chunga te in lak ngam ding am maw, action maw, press meet in nei khum ngam ding am maw, a naw le RPC hai te, a naw le ESC hai te maw, kohran ei tam a nih, Mizorama khawm. Chun press kohran khawm ei um a nih. Press kohranhai te ei thaw khum ngam ding am? Chu chu lei chun ei ngam chin tawk hi ṭhuoitu hin ei thaw ding am a nih. Ei ngam el leia thil ei thaw am a nih. Aw, khawm kha ngaidan ka nei ve a nih. Hieng kawnga hin chu hnam political party ṭhuoituhai chu inkhel naw hram inla, a mualpho inthlak ta lo ka ti a nih. Chu chu lei chun mi laia eini le eini insuk mualpho a, eini le eini ei mawng inhlim khum, inhlim khum ei thaw a ni chun, iengtik khawm mi a hnam changkanga mi ngai naw an ta. Bau khat bau hni a min pak a, ṭawngbau ṭha chau dawng ei ta, ei hnung tienga mi nuisan ei la ni zing ding a nih. Ei hmalak danhai khawm hi thiem taka hma Ei lak hi a ṭul tak, a ṭul tak zet a nih. Chun, kang hril sa nawk nuom pakhat chu viewer hai comment hi lo tiem inla. Hi lai tu va ei video ni lo ni ei va lakna, channel neitu 2SZ Live an ti a hi a lam khawm an tak mani ding ka hriet thiem an tak a, lo ve en inla, comment hai khawm kha lo ve en inla. Comment tam tak a hung um a ni kha. Comment hai kha chu zuk tiem lang da lei ti, ei hun a sawt ta lo ding a ni leiin. A mi ngaidan in nei ang ang kha hi lai hmuna hin nangni khawmin comment hung pe inla. Chun social media hieng ang hai hi ei hmang dan le ei fe dan hai hin thiem takin i in support tu ngei tiu a. Channel khawm i voi khat enna a ni chun mi lo subscribe pek la, a share khawm, like khawm i nuom a ni chun i mi lo thaw pek dingin ei hang ngen ni raw se. Le video en zui nghal ei ta, iemani hril ding ṭul ṭep amani a um a ni chun ei hril sa bawk ding ni raw se. Hotute, vawiina rawn kal zawng zawngte chunga lawmthu kan rawn sawi ni sela. Tin, keini lam hi han inhmelhriattir lei la. Kei hi Lalrosiem, President, Hmar People Convention General Headquarter ni lai mek ka ni a. Tin, ka vei lama hi Lalhmangaia, Treasurer, Hmar People Convention General Headquarter ni lai mek a ni a. Tin, ka ding lama mi hi Hmingchungnung, General Secretary, Hmar People Convention General Headquarter ni lai mek a ni a. Tin, mi dangte hi kan mi ṭhahnem ngaite an ni a. EFCI Kohhran chuan Pro Pastor post lakna tur. Kha kha tak kha ni ka ngaimaw chu maw. Nangni khawm ni tho in teh. A video hi direct in en inla, ka hril fie ta a na, a bul kawng ṭan khan. A video hi direct in en inla, an introduction a hung nei char char a, President le Secretary, Chairman hai maw, General Headquarter HPCD tiin a hung hmang a ni kha. A hung hril khan chu hnam changkangna amani, hnam thil amani, iemani thil deu ding khan ngaina nei i tih, kei khawmin ka ngai ve a nih. Ana chu, a lekha hung tiem suok an thawk hin lungril kha inzakna amani, iemani, hi mawna kha nei ve tho ti nang khawma. Chuong chun ka um ve a leiin ka la react a nih. Sermon thupui thlan bik an nei a. Presbytery Superintendent PI Kohhran chuan Pro Pastor post lakna tur sermon thupui thlan bik an nei a. Presbytery Superintendent PS ten an bial chhung theuhah exam a tel tur te chu hrilh vek turin tih a ni a. Reverend Lalramtlung Hmar PS Vairengte awm chuan a bial chhung exam tur te chu sermon thupui thlan bik chu a ṭhen a hrilh a, a ṭhen hrilh loin a awm a. Ni 29 thla 10 2025 a EFCI Kohhranin Pro Pastor an lakna tura exam ni zing dar 10 a ṭan tur, chawhnu dar 3 hma a zawh tur tih a ni a. Exam na lekha exam zote chuan Reverend Raldolin PS Hmarkhawlien Cachar kutah an pe lut a. Zan khat a riah hnuin exam zote chuan exam lekha chu an la chhuak leh a. An A ri hau hi a se taluo. Kei a ri hau ni loin maw, hi hi an video lakna ri hau hi a se taluo lei hin mic an hmang hi an fu naw am a ni ding. Ieng lei am a ni ngaithlatuhai khan lo hrethiam hram hram el ro, an thu hrilin hriet chieng nuom a ni chun lo bi chet chet el ro aw. Ziak ṭha leh a, Reverend Raldolin PS kutah an pe lut leh a nih. EFCI Kohhran Pro Pastor an lakna tur a Reverend Lalramtlung Hmar PS leh Reverend Raldolin PS thil dik lo tak an tihna hian inthuhmupui Reverend C. Kawldinglien Secretary, EFCI Headquarter awm a ni a. Reverend C. Kawldingliana hian Finance Secretary, EFCI Headquarter a nih laiin pawisa nuai 9 aṭanga nuai 11 inkar a bo tawh a ni. Tunah hian Reverend C. Kawldingliana Secretary, EFCI Headquarter a nih mek laiin Pro Pastor EFCI Kohhranin an laknaah thil dik lo tih a ni leh a. Reverend Jasai Neithama Aizawl chu EFCI Kohhran Pro Pastor an lakna tura exam te, a hmelhriat te chu result chhuah hmain an tlin tur thu an lo hre hlawm a ni. EFCI Kohhranin Pro Pastor an lakna tura thil dik lo a awm avangin a rang thei ang berin exam hi ti ṭha leh ngei rawh se. Hemi chungchangah hian hma lak zui zel a ni ang. Hetiang mi rinawm lo leh mi dik lo te hi EFCI Headquarter hruaitu inthlan leh hunah tumah inthlan loh tur. Heta Pro Pastor an lakna turah hian exam pe chu mi 58 an nia. Result a chhuaka mi 16 a tlinga an puang a. Chuvang chuan hetiang kohhran thil sakhuana thil dik lo taka mipui pawh zah loa thil an tih hi hriatthiam, mipuiin an hrethiam lo a ni. Mi harsa te te, mi rethei te te, Pathian an hriatna vanga Pathian ram sawma pakhat ten pe khawm a, hetianga hlawh la ten ni a. Chuvang chuan hetianga dik lo taka thil an tih hi mipui hriata puan zar hi ṭhain kan hria. A hnu zelah pawh hetiang thil hi thleng tawh lo se kan duh a ni. Kir met ka ta. Nakiva, hieng ang thil a hin hma lak zawm pei ding ti maw? Chun inthlang huna ang mi kha thlang ta lo ding ti chen khan a hril a, a ni ngei an dik. Amiruokchu hma lak pei ding. Khang kha kohranin mani an hung thaw nawk a, naw le kohranin khang ang kha naw deu thil fel lo deu a um chun HPC party hin, maw, Hmar People Convention hin hma ei lak pei el ding maw? Ei hnelna hi an hnuoi deu naw am a ni. Ngai zawm phawt ei tih. Tin, hetiang thil dik lo titute chu EFCI kohranah hian rawngbawl tlak pawh an ni lo a. Chu chu ka pawm. Anmahni aia Chu chu ka pawm. Rawngbawl tlak an ni naw, chu chu ka pawm, an dik ta lo. Support. Fel tak tak, mi rinawm tak tak hi EFCI kohran hian an ngah mai. An ngah. Chuvang chuan vawiin nia hianin Zoram mipuiin hria sela. Hetiang sakhuana thil dik lo taka thil tih Pro Pastor lakna hian awm tawh lo se kan duh avanga hetiang thil hi vawiin nia kan rawn puang zar a ni. Dik e. A nge zawhna te. Enge zawhna te a awm em a ti a, a hmuna hin um lang chu kei khawm zawhna chu ka nei ve ka ring a. Amiruokchu hmuna ka um naw leiin, i hi video an thawkin zawhna ka hang siem ni sien la. An naw le zawhna ka hang nei chu. Hi kohran EFCI kohran an buoina. Aw, Pro Pastor lakna chungchang leia an buoina a hin. HPC party hi iem a ta ei inrawl. Aw, HPC party hi ieng leia an rawl am ti kha zawhna ka la hang nei nawk. Ni raw se. Mem, hun chep tak kara hei, hun tawite min pe a, kan lawm khawp mai a, hun kan hmang rei dawn lo a nia. Tuva hril kha phone-a chun in hriet chieng nawl thei a zawhna kha maw. Nangni hi EFCI kohran in ni am a ti ni aw. EFCI kohran kan ni. ICI kan awm lo. EFCI kan ni. Yo, ka hung hril chi kha maw. ICI in um ti a, hi media hai khawm hin ngaidan an zuk nei thei nghal a ni chu. A san chu kohran thil, EFCI kohran thil, HPC a thawtu hai khan hme rak naw leiin ngaizawm pei te. A hre chiang bertu ka nia EFCI kohran chanchin hi. Hei, Reverend C. Kawldingliana hi Finance Secretary a nih lai headquarter-a cheng nuai 9 aṭanga cheng nuai 11 inkar hi a bo a nia. Heng pawh hi kohran mipuiin an rin danah chuan, an duh dan chuan ban tur chhawr tawh lo tura an tih an ngai a nia. Mahse, ti hianin anmahni chhungkua hian insiam ṭha thei loin an awm a. Ti hianin thil an rawn ti chho zel a, an pawng tual tual a, mi dik lo te, mi ṭha lo te. Vawiin nia pawh pastor lakna hetiang hi thil thleng leh a nia. A pawi khawp mai. Tunah hian Mizoram pumah hian EFCI kohhran member engzat nge? Mizoram pumah hian ka hre lo le. Engzat nge an awm ang? Mizoram-a hin kohran engzat in awm ti a zawna ni kha. Kan lo zawt lem lo va. Awm danah chuan Mizoramah hianin Khawlian Presbytery a awm a. Chuan Sakawrtai Presbytery a awm leh a. Chuan Kolasib Presbytery a awm leh a. Chutiang chu Mizoramah chuan, tin Aizawl Presbytery hi a awm leh a. Chutiang chu Mizoramah chuan a awm. Sawtah Lungleiah sawn an awm leh a, Lunglei bialah sawnin chutiang chu. A mihring zah chiah kha chu kan lo zawt lem lo, kan lo chhiar lem lo va. EFCI pumpuiah hi chuan member hi 60,000 chuang an awm a ni. Kohhran thil a ni ta, he thil hi. Aw. Tina HPC kohhran ni chiah lo ta a ni le, mahni kohhran general. Kohhran thil a nia hi thu hi hung tia zawna pa khan maw. Zawna pe pa khan kohhran thil a nia hi, hi thu hi. A ti ni ngai ro. Ni ngai ṭha ngai te le. EFCI pumpuiah hi chuan member hi 60,000 chuang an awm a ni. Kohhran thil a ni ta, he thil hi. Aw. Tina HPC kohhran ni chiah lo ta a ni le, mahni kohhran general headquarters ni velah te thu te siam em em, a hmalak zui ngei ta a ni. Hei hi chu kutziak chuan an president te chu WhatsApp-a kan thawn tawh a. Media hai khan var ka tia. Kohhran thil a nia hi thu hi. Kohhran thil a nia hi thu hi hmalak zui pei kan thaw dingin ti bawk si, kohhran thila HPCD chun hma kan lak zawm pei dingin ti bawk si a, HPC hai khan maw, hma kan lak zawm dingin ti bawk si a, ieng tiang takin am hma in lak tum a ti zawna a pek a, tuhin a zawna kha a dawn zing a ni aw. An lo inhrilh mai tur kan ngai a. Chuan hetia kan vawiin nia kan inkawmna thu lehkha pawh hi hun kan hman zawh WhatsApp-a kan thawn thla leh ang. Formal complaint chu in la theh lut chiah lo. Aw, kan la theh lut chiah lo. Hemi kan vawiina kan inkawmna aṭang hian an hre ve ang a, ta ṭang chuanin i thu leh hla awm dan aṭangin complaint-na kan la theh lut ang. Hei hi voi khat thlenna a ni em? Aw, hei hi kan hriat chian chuan voi khat thlenna a ni. Tuna PS Raldolin, Reverend Raldolin PS kha Cachar Hmarkhawlien khuti lai awm khu nia. A awmna hmunah khuan exam center a ni a. Aw, Cachar-a. Ama kutah khanin exam-na lehkha kha an pe lut vek a. Zan khat a riah hnuin exam te khan an la chhuak leh a, an ziak ṭha leh a, an pe lut leh a. A dik lo hrim hrim hei hi. A chhan chu exam a nih tawh chuanin, exam a zawh tawh chuanin, exam paper, exam lehkha kha an submit tawh chuan, an ti dik emaw, an ti dik lo emaw, an la chhuak kha a theih tawh lo hrim hrim, a chi tawh lo hrim hrim a ni. Khawi danah pawh ni lo hei hi chu. Exam kha mi 50. 58. 58. A la chhuak kha engzat nge? Ka hre lo, a la chhuak engzat chiah nge ni ang. Mi pahnih kha hmel chu ni lo ding kha. Chuvang chuan heng exam ho te pawh hi kan kawm vek a, thil dik lo hi kan hria a ni. Mahse, an hming chu kan sawi lo vang. Hemi exam zo tawh te hian an endik tawh hnu ang nge ni a, an khel hi hemi an la endik hmain. Endik hmain maw? Aw, an endik hmain an exam zo kha Reverend Raldolin PS kuta pek luh tur ti a ni a. An pe lut a, tlai lam dar 3 hmain an zo vek a. Chuan zan khat a riak a. A tuka exam te khan an lehkha kha an la chhuak leh a, an ziak ṭha leh a, an pe lut leh a. Thil dik lo tak a ni. An pek lut leh a PS kutah maw? Aw, PS kutah khanin kha, chiang deuin kan ziak kha. A PS hming kha a sawi ve. Aw, Raldolin, Reverend Raldolin PS a ni kha, Hmarkhawlien Cachar. PS hi a hming ni lo tawh. PS kha chu Presbytery Superintendent tih a lam pum a ni kha. Hetah hma lama khan kan ziak kha. Aw. Hei hi tun hma khan, tunah hian an ti danglam deuh hlek a. Tun hma khan DS an ti a, District Superintendent tun hma khan an ti a. Mahse tunah Presbytery Superintendent tiin a hming an thlak leh a ni kha. A rei tawh reng a, tunah in confirm chauh a ni, tui nge hma a ti a. Aw. Kar hmasa aṭang khanin a exam ho te kha kan kawm kual a, chung aṭang chuan kan hria. Chuan, Thawhṭanni ni 9 khian interview an ko va. Aizawlah hianin, Aizawlah Mizoram region kan tia. Mizoram pum hi a bial a, secretary an meng chu. PS, pastor chunga mi khaikhawm vektu, Mizoram a EFCI khaikhawm vektu an nih chu. Ni 10 te a exam a nia. A ṭhen, a ṭhen in pawm kual tia hianin lungawi lo chun kan awm tih nang ni. Nia, lungawi lo an tam. A tam maw? Khata a tlinga an ngaih 16 bak kha chu a lungawi lo vek an ni. Tin, 16 zingah khanin interview an ti leng a, mi panga an la dawn a ni. Mi 11 kha an ta leh dawn ni. Lo sawi lo zawk a, pawisa bo chungchang lo sawi lo a, hei hi a hun lai bo hi a zui ral ta mai. Aw, a zui rei tal mai ni. Duh tawk mai aw. Lawm lutuk e. Kha po kha a ni an interview na. I video kha hian a thil um dan le thil kal hmang ei hriet fel vawng ka ring a, ei hriet fie vawng ka ring a. Ka hril nek khawmin in hriet fie vawng ka ring a nih. Amiruokchu video hi a hlui lo ni ta sien, thla khat liem ta hnung khawm ni sien, a ṭhenin hung kei thar an tel thei. Social media thil ei up ta reng reng chu chu kum 70 liem sien la khawm a hlui ta lo ti um thei naw. Mi'n an la hmu vawng tho ding a nih. Aw. Kha lei khan i hril kher a khawmin mi hung tel thei, mi dem nuom hai hrim hrim dingin. A mi dem nuom khawm tam tak in um hlak. Ei thiem naw chung chung khawmin, in mi dem hlak ti khawm kha ka hriet tho. Amiruokchu khang hai a lei khan ka thla hnuoi chuong naw a, ka thaw ding chu ka thaw tho ding a nih a. Chun HPCI khawm hi ka demna lawm lawm, ka va ngei nawna lawm lawm a ni nawh. Kei chu hnam thila, hnam hmakhuo, hnam thila, thil a ni phawt chun hnam chu ka support vawng a nih, ka pawm vawng a nih. HPCI khawm party an din, HPC party thaw a political party a Mizoram khawm ei lum el a nih. Ral khat an tawk chun moral support chu ka pek ve naw, a hmuna ka um naw a chu maw, ka support ve ta lo. Amiruokchu ei thil thaw hi, tu taka ei thil thaw hi an hne naw ka ti leiin ka hung suklang a, ka viewer hai, ka viewer hai ka ti, sorry, subscriber hai po po in in la hmu naw ka ring leiin, i video hi ka la hung siem a nih le, hun hmang lo thawi seng ro le.